Lexbar n lxir. Lexbar n lxir. Ǧǧet lecɣel-nwen i rbeɛ n ssaɛa, ay aytmaten d isetma Leqbayel. Iyyaw ad testerḥabem yid-neɣ, ad teḥsisem i kra lexbar n lxir. Mreḥba yis-wen. Lexbar n lxir. Ddwa s lmeɛna. Win ihelken taɛebbuḍt-is, aqerruy-is neɣ taɣuct-is, yezmer ad yaɣ kra tiɛeqqayin neɣ tisegnatin ara t-isseḥlun deffir kra n wussan. Ma d lehlak n win ikerfen, aɛibu neɣ urejdal iwɛer, yemken ad iqqim d aɛiban ussan-is merra. Nessen d afus n Ṛebbi i iǧehden akteṛ ufus n bunadem, ɣas illa d ṭṭbib iɣran nezzeh. Tazmert n Ṛebbi ad isseḥlu imuḍan, ittuḍahher zik deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ulac lehlak ur izmir ara ad isseḥlu. Ittwakteb aṭas i d-yusan ɣur-s n win irejdalen, iderɣalen, igugamen, ineɛwiba, d waṭas imuḍan nniḍen. Sersen-ten ɣer iḍarren-is, isseḥla-ten armi yetɛeǧǧeb lɣaci. Mi ẓran igugamen heddren, ineɛwiba ḥlan, irejdalen leḥḥun, iderɣalen ttwalin, ḥemden Ṛebbi. Isseḥla-ten mebla ddwa, s tazmert n wawal-is, imi yella s yiman-is d awal Ṛebbi. Deg tmurt n Leqbayel, wid ihelken zellum zemren ad ruḥen ɣer lḥemmam ad cucfen. Tettili ddwa deg waman-nni yeḥman, yerna ula d lḥamu-nni yelha i wid ihelken leɛḍam-nsen. Akken i diɣen di tmura nniḍen ttilin lḥemmamat-agi, anida ttruḥun medden ad cucfen, ad swen aman itteffɣen si leɛwanṣer n lqaɛa. Di lweqt mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit, iruḥ yiwet tikkelt ɣer Bit Lmuqeddes, anida yella yiwen usariǧ zdat tewwurt n wuli. Asariǧ-agi yesɛa xemsa lɛaliyat, anida qeɛden iman-nsen aṭas imuḍan ittrajun ambiwel n waman. Lxaṭer saɛa saɛa ad iṣub lmelk Ṛebbi ɣer usariǧ-nni n Betizda, ad irwi waman. Amezwaru ara ikecmen imiren deg waman ad iḥlu si lehlak-is. Gar imuḍan-nni llan irejdalen, iderɣalen, lak d ukrifen. Yella diɣen gar-asen yiwen urgaz yuḍnen 38 iseggasen ayagi. Imi t-iẓra Ɛisa, isla acḥal ayagi yuḍen, yenna-yas: "Ɛni ur tebɣiḍ ara ad teḥluḍ?" "Eh, ur zmireɣ ara," i s-iǧaweb umuḍin, "imi ur sɛiɣ ara win ara iɛawnen ad kecmeɣ deg waman mi ara rwin, alaxaṭer akken ttenkareɣ, ad yezwir wayeḍ ixfifen fell-i." Sidna Ɛisa yumer-as ad ibedd, yenna-yas: "Kker, rfed tagertilt-ik, ruḥ s axxam-ik." Di taswiɛt, argaz-nni yeḥla, ijmeɛ tagertilt-is, yebda ad ileḥḥu. Ayagi yeḍra ass n ssebt mi ur xeddmen ara udayen. Ɣef ayagi, kkren imeqqranen n lǧameɛ s zzɛaf. Nnan-as i win yeḥlan: "Ur ilaq ara ad txedmeḍ ass n ssebt. D leḥram fell-ak ad trefdeḍ tagertilt-ik ass-agi." "Acu ɣef?" i d-yenna. "Win yesseḥlan yumer-iyi ad xedmeɣ." "Wi k-innan akkenni?" i s-ssutren. "Ur zmireɣ ara ad ken-iniɣ ayagi," i sen-iǧaweb urgaz-nni. Akken heddren wway gar-asen, Ɛisa isɛedda lɣaci, iruḥ sinna. Deffir wayagi, Ɛisa imuger urgaz-nni deg lǧameɛ, yenna-yas: "Tura teḥliḍ. Ɣur-k ad tdenbeḍ sya ɣer zdat, ma ulac ad k-ɣelben lehmum iweɛren akteṛ n wid i tesɛeddaḍ ayagi." Imiren argaz-nni yeḥlan iruḥ, yenna-yasen i yimrabḍen d Ɛisa i t-isseḥlan. Argaz-nni yuḍnen 38 iseggasen, imken d ddnub i llan d ssebba n lehlak-is, lameɛna yesɛa amenni ameqqran ad iḥlu. Kul ass wwin-t ɣer lḥemmam-nni alaxaṭer yebɣa ad iḥlu. Kul ass ad inin: "Ncallah ass-agi ad ḥluɣ," lameɛna yeqqim akkenni. Mkul yiwen deg-neɣ nella am ukrif-nni. D ddnub i aɣ-ikerfen. Imken nesɛa amenni ad neddu deg ubrid n Ṛebbi, kul ass neqqar, ncallah ass-agi ad ɣelbeɣ ccer yellan deg wul-iw, ad dduɣ deg ubrid n luqam. Lameɛna ulamma nesɛa lebɣi, ulac ɣur-neɣ tazmert i wannect-agi. Sidna Ɛisa yenna-yas i urgaz-nni, ḥessis i wayen ara k-iniɣ nekk. Ɛni ur tebɣiḍ ara ad teḥluḍ? Ula d nekkni, ma ur nesɛi ara amenni ad neddu deg ubrid n lḥeqq, ur yezmir ara ad aɣ-isellek Ṛebbi. Lameɛna ma s ulawen-nneɣ merra nesɛa amenni ad nettaxer deg ubrid n ddunit, ma ntub, illa leslak fell-aɣ, alaxaṭer Ṛebbi yettqellib fell-aɣ, yebɣa ad aɣ-iɛfu. Yettwakteb ayagi yelha, diɣen meqbul zdat Ṛebbi amsellek-nneɣ, yebɣan ad ttuselken akk medden, ad awḍen ɣer tmusni n tidet. Kečč yeḥsisen iḍ-agi, ur ssineɣ ara wi k-ilan, lameɛna Cciṭan yebɣa ad k-issenger. Tbeddeḍ gar Ṛebbi d Cciṭan. Ṛebbi iceggeɛ Sidna Ɛisa ɣer ddunit ad issenger lecɣel n Cciṭan, yesɛa tazmert ad isseḥlu medden si lehlak d ddnub-nsen ar ass-agi. Ma tesɛiḍ amenni, ad tedduḍ deg ubrid n lḥeqq. Sidna Ɛisa ad k-isseḥlu tura. Ad k-yefk tazmert ad tedduḍ di lḥeqq Ṛebbi. Mkul yiwen yesɛa tazmert ad yextar gar lxir d ccer. Ukrif-nni yebɣan ad iḥlu, yerfed kan s wallen-is ɣer win ibedden ɣur-s, amzun yenna-yas, ala d kečč izemren, ɛawen-iyi. Taswiɛt-nni, ittkel mačči ɣef medden, lameɛna ɣef win i d-yusan sɣur Ṛebbi, ad issenger lecɣel n Cciṭan, ad isseḥlu mkul lehlak d ddnub. Sidna Ɛisa mi yeẓra laman ukrif-nni, yumer-as, kker. Yefka-yasen i iqejjaren-nni yeẓẓayen amzun mmuten, tudert tajdiṭ. Yenna-yas i ukrif-nni, ddem tagertilt-ik. Yefka-yas tazmert tajdiṭ, tazmert ur yesɛi ara zik. Yenna-yas, lḥu. Irra-t d lxelq ajdid. Imken deg leɛmer i yedda ɣef iḍarren-is armi d taswiɛt-nni, lameɛna s laman deg wawal n Sidna Ɛisa ibedd, yedda ɣer zdat. Ataya leɛǧeb i yettuqam Sidna Ɛisa Lmasiḥ deg wul n kul win itteklen fell-as i leslak. Yettwakteb ma yella walbeɛḍ deg Ɛisa Lmasiḥ d lxelq ajdid, leḥwayeǧ tiqdimin ɛeddant, atentaya uɣalent akk d tijdidin. Acu yeḍran i urgaz-nni imiren? Lummen-t at ddin alaxaṭer ixulef leɛwayed n tmurt. Xedmen ayagi alaxaṭer d ayen i ssnen, tebɛen leɛwayed-agi si temẓi-nsen. D acu-t ddin? Ddin d ayen ixeddem bunadem i Ṛebbi s tazmert-is. Acu i yezmer s yiman-is win ikerfen s ddnub? At ddin ur fhimen ara acuɣef ukrif-nni ixulef leɛwayed n tmurt. Ur fhimen ara akken yufa ameslak i d-yusan sɣur Ṛebbi ad t-yerfed nnig leɛwayed n ddunit. Win iḥlan, yuɣ awal-is netta. Akkagni ara yeḍru yid-wen ma tqeblem tudert tajdiṭ n Sidna Ɛisa. Ad ken-lumen at ddin alaxaṭer txalfem leɛwayed n tmurt, lameɛna win yufan lḥellu d ṣṣeḥḥa d tazmert ad yeddu s yifsawen, ur ittkel ara ɣef iman-is d medden, lameɛna ɣef win i t-isseḥlan. Deffir wayagi cwiya, Sidna Ɛisa yufa argaz-nni iḥlan di lǧameɛ. Imken ittcekkir Ṛebbi. Sidna Ɛisa yenna-yas, tura imi teḥliḍ, ur denneb ara sya ɣer zdat. Ɛni s lḥisab-nwen illa win izemren ad iddu di ṣṣfa-w akkagni mebla ma yettwaɣleb? Ḥessiset i wayen yettwaketben. Win ixeddmen ddnub ittxalaf ccariɛa neɣ lumuṛ n Ṛebbi. Sidna Ɛisa iḍehher i wakken ad ikkes ddnubat, ulac deg-s ddnub. Win izedɣen deg-s ur idneb ara, win idenben ur t-iẓri ara, ur t-issin ara. Ay arrac imeẓyanen, ur ttaǧǧat ula yiwen ad ken-isseɛreq. Win ixeddmen lḥeqq illa d aḥeqqi, am netta s yiman-is illa d aḥeqqi. Win ixeddmen ddnub, netta d Iblis neɣ Cciṭan, imi Cciṭan idneb si tazwara. A Mmi-s n Ṛebbi, Sidna Ɛisa, iḍher iwakken ara yessenger lecɣel n Cciṭan. Win ilulen seg Ṛebbi ur ixeddem ara ddnub, alaxaṭer zzerriɛa n Ṛebbi tezdeɣ deg-s. Ur izmir ara ad idneb, alaxaṭer ilul-d seg Ṛebbi. Ma sbeddeɣ leqlam-iw ɣef ṭṭabla, ad yeɣli, alaxaṭer ur izmir ara ad ibedd weḥd-s. Lameɛna, ma ddmeɣ-t deg ufus-iw, ttaṭṭafeɣ-t, ad ibedd, alaxaṭer illa deg ufus iǧehden. Akkenni ma nella deg ufus n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nezmer i kulci s win i aɣ-isseǧhden. Yemken llan wid ittḥessisen iqqaren, nekkni ur nednib ara, ur netbeɛ ara leḥram, nteddu dima di lḥeqq Ṛebbi deg ubrid-is. Ataya lmital fell-aɣ akk. Illa yiwen urgaz iṣefran, iḍarren-is ḥafi. Yenta-yas usennan deg uḍar-is. Ijbed seg-s ayen izmer, itbeɛ abrid-is. Deffir kra n wussan, ibzeg uḍar-is, ur izmir ara ad ilḥu, yuɣal yewɛer nezzeh, ikkat tameṭṭut-is, yergem arraw-is, ur itett ara, iǧǧa di tebḥirt-is, ur iḥla ara, armi iruḥ ɣer ṭṭbib i s-ikksen iɣef-nni n usennan deg uḍar-is. Acḥal d abrid n bunadem iteddun deg iberdan n ddunit, ad s-yentu asennan amecṭuḥ n ccer, s wayen isell, s wayen ittwali, ulamma yesɛa lebɣi ad ittaxer ɣef ccer-nni, ad iqleɛ seg ixemmimen-is ayen yesla, ayen yeẓra, ur izmir ara. Cwiya bcwiya, ccer-nni ad ixdem deg wul-is, armi yekref, ur izmir ara ad yelḥu deg ubrid Ṛebbi. Armi iruḥ ɣer win izemren ara yeḥlu. Ukrif-nni yufa deg Sidna Ɛisa win izemren ad t-isɛeddi seg lmut ɣer tudert. Ifka-yas tazmert tajdiṭ ad ilḥu, alaxaṭer ikkes-as asennan-nni n ddnub i t-ikerfen. Izmer Sidna Ɛisa ad ixdem annect-agi i mkul yiwen deg-neɣ iḍ-agi, iwakken ass aneggaru ur tettbeddayem ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ad tɛeddim si ddunit-agi ɣer tudert n dayem n Ṛebbi. Nefṛeḥ nezzeh s tibratin i aɣ-tketbem ussan-agi, lameɛna imken llan aṭas yid-wen ur nekteb ara mazal. Amek ara nissin ma ɛejben-awen nnubat-agi? Yerna nebɣa ad awen-nceyyeɛ tiktabin s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt. Lameɛna amek ara nissin anida tzedɣem ma ur aɣ-tceggɛem ara ladras-nwen? Atta tin-nneɣ. Nnuba n Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Nnuba n Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Init-aɣ diɣen ma tebɣam ad tetebɛem leqraya n wawal Ṛebbi, ad awen-nceggeɛ leqraya-agi baṭel s taɛrabt neɣ s tefransist. Ḥessiset mkul ddurt lweqt-agi i nnuba n Lexbar n Lxir, yeɛni ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 11 deg yiḍ di Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n ssebt ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef ssaɛtin ɣir 4 n ṣṣbeḥ deg Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Msawel axir, ad yeshel Ṛebbi.